Estilo drag race ini yang udah pakai ban drag race di depan, pakai K-series untuk mesinnya. Dia bahkan pakai ITB di sini. Terus yang gue suka juga ini benar-benar kayak mobil drift ya, stylenya ya, style drift banget nih. Yang pakai pipa-pipa kayak gini untuk bagian depannya, walaupun ini mobil drag. Dan roll cage-nya itu ditembusin dari bagian throttle topnya ini masuk ke dalam interior. Karbon di mana-mana, knalpot dikeluarin. Ke sini ada tutupnya. Nah, tutupnya ini pakai ini di printed deh buat supaya nggak masuk air aja sih. Nah, intinya ini adalah Estilo. Pastinya sponsor utama dari Drift Bull yaitu CAF. Jadi semua produk CAF kita pajang di sini.